mar bhí an chríostaíocht ag teacht I dtreis in éideann, agus na manaigh ag siochrús na manasteacha le leabhar chur amach agus le ceiliúradh agus le héadsiú le chruthú le dia a airde, thosaigh na Lochlainnis ag teacht go héireann, I trádáil, I lonú agus I creatha drona. Nuair a tháinig siad mar ar muint go bhíach le Léinn Cheiltigh agus le trádáil agus le híosgaireacht, tháinig focail isteach san Gaeilge ón Lochlainnis sna réimsí sin ag an am sin. Samplaí ná marga, pingin a tháinig ón focail penningar sa sean Lochlainnis, skilling a tháinig ón focail skellingar agus an focail knappe. Atá agin sa méle freisin sa bhuirim náb agus knap sa Gearmánis, tháinig sé sin ón Lochlainnis freisin.